Allin tuta kachun wawqillaykuna, panichallaykuna, allin tuta kachunqa riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan chaykamullachkanchik kunan tutapi kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki. Arí kay febrero killamanta riki masta riki kay programanchikta normalizasunchik arí kay watatam tumpa qiwi qiwilla riki qallaykullanchik mana formalmentechu, pero kunan riki wawqillaykuna pallaykuna kay febrero killapaq riki preparaykullachkanchik. Normalmenteña riki imam lluqsimunanchik horata riki lluqsimullasunchik, incluso ampliasunpas riki más horariota wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa riki kay hina rimariyninchik programallanchik qichwa simipi, qichwa rimakuyninchikpi, qichwa chapi riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Llapa qichwa runapaq, llapachallan, llapachallan qichwa rimaqkunapaq kay programanchik. Misti rimaqkunapaqqa manam riki, aw, misti rimaqkunaqa riki manam qichwanchikta yachallankuchu, uyarispankupas imataya rimakunkichikpas nillawanchikmi. Pero wawqillaykuna, panichallaykuna, kaqayriki ña chaykaramunchikña llapachaykullaykichikpaq rimakuykullay kay rimariyninchik programallanchikmanta pacha. A ver. Listo, ña riki chaykamunchikña wawqichallaykuna, panichallaykuna, rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Ña riki wasillaykipi llaqtachallaykichikpiña kaqay willakuykuna chayarimun kay lawmanta wak lawmanta, wakin willakuykunaqa llaki willakuykunaraq kasqapas ri. Kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna kay yunka lawmanta riki chayachimullawanchik hinaspa niwanchik kay huklaw llaqtayuqkuna riki asaltasqaku armayuq maypi astawanqa kay Santa Rosa lawpi pikunas umay llaqtayuqsi paykuna kanman kasqa, paykuna riki venezolanos. Chaynaqa kay venezolanokuna riki wawqichallaykuna panichallaykuna siempre sasachakuyta riki rurallachkanku llaqtanchikpi riki sasachakuyta apamullachkanku. Riki chay bodega o tienda ninchik ñuqanchikqa riki mana bodegawanqa riqsinchikchu riki tienda tienda ninchikmiki. Entonces chay bodegapi rantikuqpa churinta riki wawqillaykuna pallaykuna asaltallasqaku hinaspa riki chakinpiraq balasqakupas. Ari kaymi riki pasakullan kay Santa Rosa lawpi. Ari pay riki Eric Gavilán 35 watayuq payta riki apamullanku kay Hospital Ayna San Francisco nisqanman chaypi atendiykunallankupaq. Chaynata riki Policía Nacional Perú paykuna riki ña taqwichakuchkankuña, qatikachaykuchkankuña, tapupayachkankuña, ari chaypam sutin riki investigación kay mana allin runakuna pikunas maykunas chaymanta riki musyaruspankuqa watuchaykullanqaku uchku wasimanchikpi riki seguramente apaykullanqaku. Imapas willakuynikichik kanqa, imapas qamkunamanta pacha qayakamuynikichikpas kanqa o qillqakamuychikpas celular 966 910 910 nisqanman rimariyninchik nisqan programallanchikwan ñuqa wawqillaykichik tullaykichik Tarcisio Quispe riki atendiykullachkani, mana chayqa riki WhatsApp nisqanmanpas hina kay numerollaman, mana chayqa chay Telegram nisqanmanpas chaytapas manejachkanchikmi kay numerollaman, mana chayqa mensaje texto inbox nisqantakama Facebook, YouTube. YouTube nisqanmanpas wawqillaykuna pallaykuna. Kay programanchikqa qallariy kay programanchikqa chaykamullachkanmi YouTube nisqantakamapas. YouTube rimariyninchik RTV rimariyninchik nisqanman yaykunaykichik chayta maskanaykichik kay programanchikta YouTube nisqantakama uyarinaykichikpaqqa Facebook nisqantañataqmiki kay rimariyninchik chaynataq riki grupo rimariyninchik ñuqapi sutiyta kan chaypi riki tariykullankichik wawqichallaykuna panchallaykuna. Llaki willakuypas wawqillaykuna panchallaykuna chaykamullantaq kay Ingahuasi Vinchos lawmanta pacha chaypim riki wawqillaykuna panchallaykuna kay wayqu riki aparullanman kasqa riki aw huk autota chaypi riki huk wañukullan y chaypi wakiq riqmasinkunañataq riki kirisqa tarikullanku ari kay pasakullarqa riki kay Ingahuasi Vinchos lawpi wawqichallay panchallay chay autopa chay placantapas chaqchuykamullawanchik kayqa riki placa rodaje ARR 406 suqta pasajeroyuqsi riki lluqsimullanman kasqa y chaypitaq riki manaraq riqsiykullachkankuraqchu piya maya pasajero kakullarqa riki panichallanchik paypunis riki wañukullanman kasqa ari chay sasachakuy pasakurullan kay sector Ingahuasi, distrito Vinchos, carretera vía Los Libertadores lawpiri. Chaynataq wawqillaykuna panchallaykuna chaynallataq kay willakuyta riki uyarillasunchik incluso publicasqaña kachkan diferentes plataformas digitales hina kay rimariyninchik nisqanpipas kay publicasqa kachkan hinaspapas kachkan videopas riki uyarinanchikpaq wawqichallay panichallay kachkanmi riki videopas uyariyta munaptikiqa. Y kay programapipas pasaykachillasunchik kay Vía Los Libertadores nisqanta qayninpa illarichkarqani wak costa lawman ñuqallayqa rirqani norte lawkama karullay karu purina llaqtakama riki chayallarqani bueno chayman rispa qhawarqani Vía Los Libertadores nisqanta riki ñawiwanpuni ari kay ruwaykullachkanku riki musuq chakata riki chay punta chaka hawanpi. Maymanta qallarin astawanqa kay San Lucas lawmanta qallarin chay chaka musuq chakakuna ruray. San Lucas chaynataq riki hanay lawpi hasta maypim tukuchkan chay musuq chaka ruray aka Ojoyo lawpi Rumi chaka ninkutaq riki aw chaypim tukuchkan chay musuq chakakuna ruray. Y chaykama risunchik hinaptinqa yachasqanchik hina riki kay Cachimayo, Cachimayo o mas riqsisqa Vinchos ukupi kasqan Vinchos Mayo chay riki desde wak centro poblado Ojoyo chay altun lawkunamanta riki wak Apachitamanta uraykamullachkan. Hinaspa kay Rumichakamanta hasta kay San Lucas nisqankamaqa kay lawpi wak lawpi chimpanakuy kachkan riki kay mayuwan porque mayu patallanta richkan kay lawchamaraq wak lawchamaraq pampachanta riki maskaspanku chimpachispa chimpachispa kay carretera Vía Los Libertadores nisqanta rurarullarqaku. Atin chaypi riki achka chakata ruwachkanku mana chullallatachu wawqillaykuna pallaykuna manam chulla chakallachu. ¿Ya? Y como chay musuq chakata ruwachkanku chay punta chaka hawanpi porque chay punta chakapa riki ña punchawnin pisirunña. Fecha de vencimiento nisqan ya wawqichallay panchallay ña punchawnin pasarunña. Hinaptiniki incluso kay Vía Los Libertadores nisqan llapachallan desde kay Ayacuchomanta Piscokama ña fecha de vencimiento pasarunña. Chaymiki incluso transportista nichkanku ñuqayku parota ruwaykullasaqku ya de una vez kay mantenimientota huchunku nispa o ruwachunku nispa. Pero mana mantenimientotachu necesitan wawqichallay panchallay ñuqa qhawarini desde kay Ayacuchomanta kay grifo Ayacucho hasta Pisco kay hayninpa puririnipi, claro, riypi kutimuypi y manam musuq este manam refacciontachu necesitan astawanqa musuqtañam wawqillaku musuqtañam porque parcharullanku kaypi wakpi chay parchasqankuqa iskukuchkanña, chay parchasqankuqa tiqpakuchkanña, manañam aguantanñachu chay parchasqanku. Incluso kay Licapa lawmanta waklaw hasta nakama rikaw kay Pisco lawkama seguramente porque chay wakiq partikunataqa mana qawaykunchikchu, a veces puñuywan tutaniqchakuna purispa, ari punchawmi kutimullarqani, ichaqa riki alto urqu lawkunallamantaña suma sumaqta qawapaykamurqani, porque riypiqa tuta rispa riki ay yaqam carro wikatikunpas tarararara tarararara tarar imañama kay carreteraqa nis huktaq ñawita qimpichaykuchkanki tarararara carroqa yaqa chay llaqtanchikman riq ñan hinañam takatiyakun. Tin llumpay bachillaña tin manañam kayqa necesitan riki refacciontañachu. Refaccionarunku, chaqa nichkani riki hasta Waytarakama desde Alicapamanta partinkunaqa chaqaya manapas iskay watapi ña uchkupakuchkanña, tuqupakuchkanña, ña perdichkanña wawqillaykuna panichallaykuna. Necesita musuq carretera. Tinriki chayrayku aliwaklawmanqa badenkunallata ruwarunku rikaw, pero kay lawmanñataq riki mayukuna riki purin tuta punchaw mana pisispa, mientras costa lawmanñataq riki paraptillan riki paraptillan lluqlla, mana paraptinqa mana, hinaptin badenchallawan rikaw. Chaymi chakakunata rurachkanku kay Vinchos ukupi. Chay chakakuna ruranankupaqñataq waqtanta riki rurarunku imachawan, chay tubuchallawan, tubuchallata lliw pamparunku y chay tubuchallanta riki huchachamanta hina aqtuchamuchkan y chayllanta ña yaku riki chay mayu yaku pawachakulla pasachakullachkan. Anchaytam riki chisi aparun wawqillaykuna pallaykuna. Kay San Lucas chaynallataq wak hanay lawkunapipas, mana riki kay San Lucas lawllatachu. Hanaymanta riki apastin apastin urayman chayaramun aparun riki, ari kay punchawkunapi chiqaptapuni kanam kay Huamanga lawtaqa paraymuchkanchu, kunanpas ipuykuspallan pasarun. Pero urqu lawkunataqa parachkan yaqa seguidusta, minatin como seguidusta paraptin ña riki amichaykullachkanña llapa urqukuna, chay colchones de agua ninku chaykuna, chaymanta riki pasaramun hinaspa miraruspan chay tubuchakunawan provisional chaka rurasqankuta aparun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta mana chakatachu aparun, mana mana. Aparun chay provisional rurasqankuta. Ya? Chisituta pasar, chisituta riki seguramente tarrilawman tutaykuqta riki nishuta pararqa chay lluqlla puriramuspan aparun llapachanta. Mana pasi karqachu hinatinsi kunan más o menos 4 o 5 de la tarde chay chaypaqqa ña pasi karunmanña kasqa. Chay empresa riki chay musuq chakakuna ruraq, chay tubullataqa riki facilta pampayka maquinariawan riki chutaykun ya tubuta churaykun hawanman chay ajuta montonaykun ya hasta ya carretera refaccionado riki provisional riki. Avanzasqañam kachkan ari, incluso kay chaka rurayqa Huamangamuqkunapaq kaqay kay nallapi kay Río Seco altullampi kachkan huk musuq chaka. Altusuta rurachkanku musuq chakata. Como ejemplopaq hina, a veces puririychik ya kay redes sociales qhawariqkuna, kay Huamangapi kaqkuna motochaykillawan, taxichaykillawan o pasyakuqllapas ruta 15 llawan rikaw. Kay musuq chaka rurayaq kachkan kay Río Seco altullampi. Manaraq wak hatun curva Chamanapata nisqanman chayaykuchkaspa. Kay radio Jarivento chay hanachallampi o entrada Pueblo Libre ninchik kay hanachallampi chaqa chay musuq chaka rurachikuchkan. Anchaynatam rurachkanku tukuy hanaykunamanpas. Kay Río Seco lawpiqa, bueno, mana necesariochu karqa, más bien tuquykunman karqa más ukuta, pero mana tuqunankurayku mejor altusutaña rurachkanku rikaw. Tin chay ukun wak lawklawnin baden karqa, kay hanaypiqa manan chay baden rurasqakuñachu. Chay baden chay tubuchawan churasqa lliw aparun, mana pasi karqachu chay llapa carrokuna rikunan chayamuqkuna, tutapay chayamuqkuna mana chayaykamullankuchu. Y Limaman riqkunapas rikaw tuta lluqsiqkunaqa manaña, quizás manaraqpas chay yaku chay chaka provisional rurasqankuta mana apachkaptinqa a las 8, 9 chay carrokunaqa posiblemente quizás pasarurqaraqpas rikaw. Entonces, maypi nichkan kay Ojoyo, Angasmayo, San Lucas, Chaypi chay chakakunata ya mana chay chiqa chaka chaka chaynatachu nichkaykichik nichkanchik provisional chakata riki huchakunata pampaykuspanqa anchay chakata aparullan wawqichallaykuna panichallaykuna. Entonces kay San Lucas law chayta riki aparullan ña chayta riki refaccionanankuña karqa hasta el 4 de la tarde mana chayllachu astawanqa kay Angasmayo lawpipas chay nata riki apamuspan chaqay kay willakuyman hina nichkan kimsa wasikunatapas chay lluqlla yaykurunsi wawqillallaykuna panchallaykuna maypi Angasmayupi kay San Lucas hananpia. Wasikunaman yaykurun chaytam sutinchanchik riki inundación nispa rikaw chaypis pasakurun wawqillaykuna porque kay clima riki kayna pawa pawa kachkan rikaw huklawmanqa nishuta parachkan huklawninmanqa tumpa tumpa kay Huamangataqkunanpas ñaqa manchaylla manchaykachillawanchik apurawllamañam tallikaykamun salli nispaqa chinkarun paraq ratuchalla. Pero urqu lawkunamanqa chayna pasakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna. Pero ichaqa chay pase peatonal nisqansi suyaq kasqa runa chakiwan purichakunanpaqsi suyaq kasqa pase mayninta astawanqa chay musuq chaka rurasqanku waqtachanta riki aw rurachkanku chakata chay rurasqanku chay tablata churaykunku peatonalchata churaykunku mientras trabajadorkuna ruranankukama riki aw montonaykus montonaykuspa riki aw horan horan pasachichkan riki aw chay pase peatonalqa normal karqa porque chay musuq chaka rurasqankuqa mas altokunañam kachkasqa manam bajochallañachu mas altokunatan rurachkasqaku mas patakniqta riki aw mana chayna aparinanpaq porque yachasqanchik hina qayna wata para waka Pilpichaka lawpi chay rumichaka chay rumichaka ninku riki chaytapas aparuntaqmiki aw aparurqa riki chakata tinmiki provisional chakata rurarunku chay provisional chaka rurasqankutapas aparuntaq riki aw chay nata ruranku kayna ajuchakunallawan riki aw chay tubuchakunata chaytapas hayka kuticha apanpas ñataq plantarunku aparun ñataq plantarun aparun riki aw chaymantaqa chay provisional chakataña rurarurqaku chay chaytapas igual yaqallam aparurqa riki aw yaqallam wichiykurqa chay chakapas. Ari kay willakuyta riki ari chaychimullawanchik desde kay Vinchos lawmanta subprefecto del distrito de Vinchos. A ver, uyarisunchik wawqillaykuna pallaykuna chisi imaynas kanman kasqa riki chay sasachakuy kay San Lucas lawpi. Uyarillasunchik. Hola, buenas noches. Nos encontramos acá en el puente San Lucas entre Arizona y aquí la verdad no va a haber pase hasta el día de mañana aproximadamente porque el desvío que se ha habilitado se lo ha arrasado el río y el puente hoy día acaban de terminar de vaciar y razón por ello el pase de esta zona ya prácticamente se queda hasta el día de mañana, hasta que baje el río, y en el cual las maquinarias lo habilitarán el día de mañana. Está lleno de arena por dentro. Por lo menos dos alcantarillas. Ya wawqillaykuna pallaykuna kay qhawarinchik riki ña riki carretera allichasqaña kay vía Los Libertadores lawpi wawqichallay panichallay microfonota apagaykuspataq ñuqallaqa rimakullachkasqani wa mil disculpas, son fallas técnicas, emocionmi wawqillaykuna panchallaykuna emocionarukunchikmi hinaspam riki microfonokunatapas apagaykusparaq transmitichkanchik, mil disculpas, pero kaypi riki qhawarichkanchik imatam qhawarichkanchik riki kay imaynas kachkan riki kay San Lucas lawpi riki aw kay situación kay carreteranchik. Saluditos para Vicente Cuba Fernández, wawqichallay Vicente, imaynalla kaynallam riki kay programanchikta uyarillachkanki riki desde awaka namanta pacha riki aw putaja lawmanta riki aw chaymanta pacha riki. Bien, wawqichallay panchallay, aqay riki ña qhawariykunchikña imayna situacionpi kachkan vía Los Libertadores. A ver, audiotawan riki uyariykullasunchik riki aw, audiotawan uyariykullasunchik kaypi riki mandaykamunanchik ya pase normal desde las 6:15 de la tarde en vía de la noche será, en vía Los Libertadores. A ver, uyariykusunchik audiotañataq. Hola, buenas noches, hermano Alejandro. Un gusto saludarle. De igual manera a todos nuestros radio oyentes. Efectivamente, el pase se ha restablecido otra vez más, siendo las 6:15 de la tarde. Ya tenemos pase estable para esta noche. A lo menos hasta un aviso, ¿no? Ojalá pues que esta temporada, estas lluvias, que calme un poco hasta que sequen el puente Casacancha, de tal manera que este puente Casacancha y Angasmayo, ya de aquí de unos meses ya se puede montar pues los vehículos pesados, ¿no? Bueno, los vehículos livianos ya de repente ya van a usar ya pues dentro de los 20 días más. Eso es el informe a esta hora, hermano Alejandro. Gracias. Y por otro lado, quería informarle también a todos mis tenientes gobernadores, hermanos tenientes gobernadores del distrito de Vinchos, por favor, tienen que traer sus actas de nombramiento, copia de DNI y para tramitar sus resoluciones en su prefectura provincial y para su respectivo credencial. El plazo se ha ampliado hasta 14 de febrero. Ahí sí ya no hay más ampliaciones, entonces pongo en su conocimiento de cada uno de ustedes, hermanos autoridades. Gracias. Kaypi riki ña willaykullawanchikña pase kachkanña nispa, aunque kay huk lawman mandasqa riki aw chayta riki chaykachimullawanchik por envío. Kaypi richka ñan paseqa kachkanña riki, hinaspa niwachkanchik kaypi lo más importante. Yaqa 20 punchaw hinallañam faltachkan chay chaka tukuykunankupaq, faltachkan asllaña riki, asllaña. Nisunchik chay peatonal nisqan, imachankuna riki faltachkan riki acabado nisqan posiblemente, ari ñuqapas yaqa qispisqata hinañamá qhawamullani, pero faltachkanraqmá. Faltachkanraqmá chay como altota ruwarunku, alto ruwaruspaqa riki muntuchkanku aqukunata, chay aqukunata ñitipayachkanku, en fin, chaynakunatamá qhawarimuni. Incluso kay kay Ayacucho ukullapiraq wawqillaykuna pallaykuna kay Río Seco altonpi riki chay Vía Los Libertadores chaqa chaypis chaynam kachkan, ña riki aqukunapas muntusqaña kachkan, pero falta pues acabado, chay aqukunata munturuspapas asfaltotaraq tallinqaku riki, allpalla kanqa, allpallataqa riki allqullapas purikuqllapas haytakacharinqachik hinatin riki perderunqa riki, chay perdenanpaq riki sumaqta riki acabadonkunata ruranqaku, patankunatapas, chaynapi mana chay na pasakunanpaq riki, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta kaypi ari yuyachikuy kachkantaq para todos los tenientes gobernadores de los diferentes centros poblados de los 150 y tantos a comunidades y anexos del distrito de Vinchos, qamkuna wawqillaykuna pallaykuna apanaykichik de una vez tarik actaykichikta, acta de nombramiento imapaq chay credencialnikichikpaq nichkan riki, a ver kaypi uyariykullasunchik chay partita yapatawan. Tienen que traer sus actas de nombramiento, copia de DNI y para tramitar sus resoluciones. A ver, nichkan riki acta de nombramiento chaytas apanaykichik wawqillaykuna pallaykuna. Chay yuyachinakuychik ya, yuyachinakuychik, quizá chay acta de nombramientoykichik manapas kakullachkanchu riki, aw. Atinqa nombraykuychik ya, hinaspa riki ya, kaqay nombraykamunikuñam nispa mandaykullaychik actachantinta riki chay nombrasqa wiraquchata. Quizaraqpas manaraq nombrankichikchu, ya, urgente nombraykuychik. Mincha domingo achka domingo ima asambleakunapas kan riki llaqtanchik chaypi nombrachaykuychik riki, aw. Faltawachkanchikmi nombrachaykununchik ya nispa nombraykullaychik, chaypi riki ña llamkallanqa riki llaqtanchikpaq riki, aw. Aunque ninchik chay wiraquchakunaqa es parte del gobierno Boluarte, sí pues, chiqapuni chaynaya, pero llaqtanchikkunatapas qhawarinankutaqmiki huk llamkaykuna kachkantaqmi riki, aw. Pi may presidente yaykuspapas igual nombrachinqamiku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, wiraqucha amiguchanchik subprefecto de Vinchos paypa willakuyninta riki chaykachimullaykiku. Anchayñata riki nichkarqanchik mana riki chayllachu wawqillaykuna, mana chayllachu kay sachakuymanta rimarispaqa. Aña rimarinchikña kay Chumbivilcas lawpi, riki Chumbivilcas lawpipas igual. Miraruspan yaqalla chakata aparun kuyurachisqa lliwmi raqrarachisqa, pero ichaqa chay mayu patanpi wasikunatam wakiqtaqa tuñiykarachin. Kaypi qhawachkanchik huk wasi completo waqaya riki mayu ukupi kachkan, wak lawta qhawarinchik waqay wak patallanpiña, kay hukta qhawarinchik waqay riki ukuntaqa aparusqa ya calaminallanña warkurayachkan. Chayna pasakurun. Entonces mana kay Vía Los Libertadores chayllapichu chay sachakuyqa mana inga wasillapichu riki chaypichu auto puriqta riki chaqa aparun autontinta hinaspa riki ukunpi kaqtapas panchanchikta wañurachin riki, aw. Igual kaynapipas justo chaymanmi richkarqanchikqa riki qhawariq hinaspa riki justo video chaykaramusqa huk información mientras rimananchikkama chayta riki qhawaykullanchik. Wak Huanca Huanca lawpipas chaynam pasakurun wak Paucar Sara Sara lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay videota ya kunanlla riki qhawarillasunchik riki, aw. Kunanlla churaykaramusaq, a ver maskachaykusaq, manam kay qhawarinapichu kachkan, astawanqa sasa maskanaraqmi kachkan, pero igual kunallan chaykamullan. Ahora sí, ahí está. Chaykullawaychik kaypiya sumaqta allichaykullasaq qhawanapaq hina riki, aw. Ahí está. Waqay wak altomanta ripumuchkan, husnirispa wawqillaykuna pallaykuna, husnirispa. Uraykamullachkan masña masña kay urantaq wak mirakamuchkanña mas wak mayu wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Wak sasachakuy pasakurun riki. Kay chakrakunapas kachkan, kay chimpan, kaylaw, waklaw. Y uraylawkunaman riki afectaron wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector Huanca Huanca del Paucar Sara Sara lawpi riki, aw, distrito de San Javier de Alpabamba lawpi riki, aw. Ay chay sasachakuy kaqa kay huk foto huk videopas kachkan, mana fotochu, astawan huk videopas kachkan celular riki kay urayninpaq tomasqa huknillataqmi larguchanman tomasqa riki, aw, uraysinqanpa nichkani. Bien, kaqay kaypipas igual waqa lluqlla hamukuchkan riki, aw. Lluqlla liputu hamukuchkan urqu lawmanta riki tuqyaramun liputu mayuman yapakurun chayñataq urayman puririmuchkan huntay huntay riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynan kachkan sasachakuy riki kay Paucar Sara Sara lawpipas ari kimsa wañukuy ninku, kirisqakunapas kachkanmi ninku, chinkasqakunapas kachkanmi, chay maskanakuypas kachkanmi ninku, en fin, achka willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kay Paucar Sara Sara lawmantapas chayamun riki, aw. Kaypi na chaymanta rimarispaqa ñachkanchik kay wasikunata hayparun, aw, wasikunata hayparun. Aqay kay huk wasitapas lliw yaykurun, tiyurun, llapa ukuchanpi kaqkunatapas aparun, huk pirqantaq wichiykachisqaraqtaq huk lawninpiqa. Ari mana llapantachu, sino maymi chay yakupa rinan lawpi kaqtachik tuñirachin, wak lawninkunaqa hinalla sayachkan. Ay, kaqayrikaw afectación wawqillaykuna pallaykuna maskanakuchkanku. Chayna sasachakuy riki pasakurun wawqillaykuna kay poblado de Sequello paykuna riki maskanakullarqaku. Y chayna sasachakuykunam kay yakukunawan kay parakunawan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta imanichkankuya kay gobiernonchikkuna riki autoridadkuna riki fenómeno niño chay o kay clima normal hina puquy parallam chay ninkuchu bueno chaykuna riki kikinkuya chayta discutinakuchkachunku pero ichaqa munanchik llaqtanchik llaqta masinchikkuna atendiykunankuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu sino hayninpa punchawtaq riki igual wak Arequipa lawpipas riki bueno kay namanta Sigillamanta rimarisparaq kay panchallanchik wawantin riki wañukullanmanku kasqa riki pay riki Isabel Aguirre Benítez 74 años chaynataq maman Teodosia Benítez Torres 74 años paykunata riki hayparun riki chay hanata wichirimun kaypi qhawarichkanchik lluqlla riki wichirimun hanata urayman hamun hinaspa urayman urayman uraylawpi kaq wasikunata riki hayparun wawqillaykuna pallaykuna. Mayu patanpi chay wasikunata hayparun riki chay anexo Segello nisqanpi. Antes riki cuerponta tarirullanku uraylawpiña hina mayu aparusqa riki uraylawkama hinaspa riki velakuspa pampanakullankuña riki wawqichallay panichallay mana chayllachu astawan Arequipa lawmantapas igual Arequipa lawpipas igual chayna riki lluqlla mirarirun kay costa qawarina lawta chaymi masta pararichkan kay costa qawarina lawta kay chawpi lawtaqa tumpata usyarimuchkan riki costa qawarinatam ari desde wak norte illasqay lawmanta pacha qawarimullani atinqa kay costa qawarinakunam para paralla kachkan wawqillaykuna para parallam kachkan igual kay ñuqanchik lawpas kay Huamangamantaq chakiy chakiy lluqsiniku Apachitaman chayaniku hinatinqa paralla aviawanku desde kay San Lucasmanta pacha para aviawanku kutimunaykupapas igual para chaskiwanku y kay Huamangaman chay Huamangaqa chaki chakitaq suyallawasqa wawqillaykuna panichallaykuna. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq iskay jovenkuna riki accidentakurusqa riki wayna punchaw kay pasakurqa riki efectivo seguridad ciudadana del distrito de San Juan Bautista paykuna riki apurawman riki yanapallanku según pawarisqankuman hina kay Jirón Luis Carranza kay distrito San Juan ukupi chay sachakuy pasakururqa motochawan purichkaspanku riki chay accidentakurunku riki hinaspa riki nin chay motopiqa kimsas illasqaku mamallay mam iskayllatamiki chay moto linealkunaqa riki apan riki pero según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna este kimsata apanakusqaku chay puytikurun riki moto lineal paka rodaje 07 18 21 grave riki kay motomanta wichispaqa siempre takakunqaku riki mana autopi hinachu riki autopiqa según grave kasqanman hina o tumpalla kasqanman hina riki nishutapas o tumpallatapas takakunki mientras moto lineal nisqa o bicicletapiqa riki ya wichispaqa ya takakunki puniñamiki imaykita haykaykitapas wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki rimarisuntaq ari kunan punchaw riki ña qallaykunña lanzamiento del carnaval riki carne aval chaymi chay ña hayninpa rimarirqanchikña valqa imam kasqa taytacha aychanchikta chay taytachaman qusun ninanmi chay carne aval. Entonces kay carnavaltaqa riki wawqillaykuna panchallaykuna sutinchanku desde puntamanta pachapas hasta rimakuypi hasta burla rimakuypi hinapas waqra carnaval nispam riki aw waqra carnavalmi chayqa nispami hinaspamiki hasta punta takiychakuna kachkanraq riki aw hanan calle waqralla uran calle waqralla nispa takiykuna riki aw ari wakiq takiykunaqa sumaq takiychakunataqma sumaq takipakunapaq hina sanamente mana insultakuspa mana ofendakuspa allin takiychakunataqma pero wakiqkunaqa mayor parte kay carnavalqa riki chay coplas nispa ninku mistirimaypi Chay coplasninkunaqa mayor parte hacha rimaykunaya, aw, hacha rimaykuna. Entonces, chayna chay costumbre hamun wawqillaykuna. Entonces, carnaval pues, carne a tayta chaval, tayta chaval man aychanchikta qusunchik nispa waqllikusunchik, quchukusunchik, tukuyta ruwakusunchik, tususunchik, takisunchik, semanantin, semanantin, anchaymi riki carnaval. Ese es costumbre, pues chaytam chay España runakuna chayachimuspa riki hawanchikman churaykullawanchik, ¿ah? Porque kay carnavalqa riki paqarin una unay wata manaraqpas Cristo nacekuchkaptin ña karqaña kay carnavalqa wawqillaykuna, ña existirqaña. Imayna haykayna takiya tusuya karqapas mana chaykunataqa yachanchikchu, porque ya son más de 2000 años. Kay carnavalqa rikurimurqa más o menos hace, a ver, 4000 a 6000 años, kunanmanta yupasqa wawqillaykuna, chayna riki, según kay tiempo de Cristo, pero chay según cientifistaman hinaqa paykunaqa 20000, 30000 años chaynapim chay runa, manan chaymanta rimasun, sino rimachkanchik riki kay era Cristo y antes de Cristo chaymanta riki, Entonces unos 6000 años ña riki kay carnaval rikurimurqaña y chaymanta pacha riki como Españapi practicarqan chay chayamurqa kayman llaqtanchikkunapi riki chay carnaval tusuy karqa riki, aunque llaqtanchikkunapiqa huk raymikuna karqa, pero chaywan riki chaqllusqaña riki, o hukllawasqaña riki, o chakusqaña ninkuchu hukpiqa, bueno, rimaychakuna kan riki, Entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynapi ña riki carnaval hichpaykamunña kay febrero killallapi wawqillaykuna pallaykuna, pero kay comparsas rurales nisqankunaqa ña concursopiña kachkanku, kay hamuq domingotaqa riki tercera fecha, huknin domingotaqa cuarta fecha y tukuchkanqaña wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente tukuchkanqaña, tercera fecha, a ver hayka fechañataq pasakurun kay carnaval este, si pues 14 ta qallarirqa, qayninpa domingo 21, kay hamuq domingo 28, o sea, mincha, y 4 de febrero chaytaqa tukuchkanqaña kay carnaval rural. Imaynanpi chayta ruranku? Bueno, motivo, razones nisqan kapun paykunapaq, qullqi huñunankurayku, porque entradayuq mana gratischu chay tusupakunku, y chay gananankurayku chay fechakunapi tawata ruranku imapaq chaynapi riki, primera fecha ganador, segunda fecha ganador, tercera fecha ganador, cuarta fecha puro ganadores nispa riki, y chay basta llapa runaq cuarta fechamanmi puro ganadores nispa riki rinku riki, y chaypi premiota entreganakunku, qullqita aypunakunku, bueno, según riki, según riki chaypaq kay Huamangapipas kachkan riki iskay iskay hatun organizacionkuna, huknin Fedecava nisqan, casi pachak miembroyuq, pero mana llapanchu activo, yaqa la mitalla activo, y chayñataq riki kay Rikchari llaqtallaqa 30 miembroyuq, chaypipas mana llapanchu activo, pero yaqa llapan riki, yaqa llapan activo, será un 90 o 85% activos chayna kanku. Y wakiqkunaqa siempre riki yanqa purikuqkuna kaypiraq wakpiraq chayna tusupakullanku riki, yachasqanchik hina puntamanta pacha kantaq riki huk promotores, huk sutiyuqkuna, paykunapas hinalla riki ruwakuchkanku, Carmen Alto lawpichusmi ruwachkanku, wak San Juan lawpichusmi ruwachkanku riki, paykunaqa ancha mana yuyasqaña, pero hinallan paykunapa ruraynin riki. Entonces kay carnaval rural nisqanmanta rimarispa rikuramuspanku riki karqa ñuqa yuyachkani uña maqtikucha kaspay karqa riki kay ñuqa lawpipas Antaras de Belén, los chullos de Belén, o chayna sutiyuqkuna, los chutos, los chullos. Hinaptin chay wiraquchakuna rikuramun hinaspa imaninku, imayna chay chullos, chutos chaykuna kay ciudad ukupiq kanqa may llapa chutukunapa, incluso karqa llamachankupas, llamachapas kay wasi punkukunapi purikuq, riqsiqkuña, llamachataqa ni pipas nakaruqchu, purichakuq hawka, hasta chay dueñon wañukunankama, dueñon wañukuptinñan chinkarun chay llamacha riki, Entonces, imaynamá llamaq kanqa wak Belenpiqa nispanku chaykunawan incluso pinqanakunku riki, puntataqa normal participarqaku, incluso puro ganador kaq antaraskunapas puro antaras thu thu nispa chay suqusmanta ruwasqakunata pukuspanku tu ganador, chayna sutiyuqkuna karqa riki. Manan chay wiraquchakunaqa imaynam kay Huamangapi kaqkunaqa chaykunalla kunan llaqtankupa sutinkuwanña riki. Comparsas, elencos, elencos de danza, no sé, ima sutiyuqkuna, asociaciones culturales, tanto sutita churakuruspanku participachkanku riki kunan riki aw. Y puntata chay pinqarqaku kay Huamanga muyuriqpi, claro, pues son, pues no, son residentes, aw, llaqta runamiki. Aw, icha kay Huamanga muyuriqpi runakuna kay llaqta ukupi nisunchik centro histórico chaymanta miraqkunachu llaqtayasqan manamiki, aw. Lima, Ayacucho y may llaqtapas muyuriqkunaqa son residentes, mayor parte residentes, maytaq llaqtayki nispa tapuykuy. Ñuqapa llaqtay Vincho, Socos, wak Chiara, wak Cangallo, chayna nisunki por zonas. Entonces, chayrayku riki llaqtankuta yuyarispanku chay sutikunatapas churakurqaku, pero chay pinqanakuruspanku imata ruwan? Imaynama llaqta ukupiq kanqa chay antarakunaqa, ellos son chunchos, ellos son de la selva. Esa es mentira, chutukuna imaynama kanqa Huamangapiqa, es mentira, pero chiqatapuni llulla, pero paykuna chay sutiwan participarqaku, ganaq karqaku. Chaymantaqa riki manaña dejarunkuñachu, yanqa chay llullakunam nispa riki manan dejarunkuñachu, hinaptinqa chinkarun riki chay grupokuna. Pero kunanqa rikuyramun llaqtankupa sutinkuwan huk sutikunawanña riki, mana chayna pinqachikunankupaq riki, sapa llaqtapa sutinwanña riki, residentekuna mayor parte tusupakunku, porque llaqtanchik tusuqkunaqa llaqta masinchikkunataqmiki, hinaspa tusupakunku, hinaspanku kunanqa qullqillapaqña riki tusupakunku. Puntataqa manam qullqipaqchu tusupakuqku llaqtanchikpipas, kay Huamanga llaqtapipas, astawanqa por diversión, por chay taytacha Balman tusupakuspanku ya tutapas, punchawpas, semanantinkunapas purikuspanku tusukuqku riki, gratis, mana qullqillapaq riki. Kunanqa todo es comercial. Carnaval rural kan riki kay Fedecahua, chay rikchari llaqtallay hawakaramusaq nispa rinku. Entradata pagachisunku. Son ima ninkun originarios, son originales, auténticos nisparaq. Hinaspaqa elencos de danzakunataq tusupakuchkankuqa. Imañamá chayqa wawqillaykuna panillaykuna. Pinqay prácticamente, pinqay. Hinaspa chay ninkuna no son auténticos, son originarios musuq takikuna chuqaycha astawanqa punta abuelonchikkunapam nisparaq. En realidad chay misti pachakunawan, chay seda pachakunawan, chay plasticomanta rurasqa pachakunawan pachakuruspankuña qillqay qillqay tusuchkankuqa paykunamantaqa originalraqsa, paykunamantaqa ganachkankuraqsa, paykunamantaqa kanku original auténticoraqsa. Llaqtapa sutinkunawanraq. Justo sobrinay participan elenco de danzapi, pay riki willawachkarqa kay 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 sutin sutin, kay grupo wakukunan mana sutinmanta rimasaqchu chay grupokunata, kay grupo wak grupo son elencos de danza. Elencos de danza riki, puro elencos de danza allinmiki tupanakunanku riki, puro elencos de danza, pero amay chay elencos de danza kuna riki, sutita churakuykunku llaqtankupa sutintaraq qarikunaqa. Hinaspankuqa amaya riki wawqillaykuna pallaykuna paykuna ganadorqa kachkachunkuchu riki original nispaqa, chayqa llulla ya prácticamente, llulla. Engañachkanku qhawaqkunata kay organizadores Fedecahua y Rikchari llaqtallay. Llapa qhawaq runakunata, porque runa rin, son carnaval llaqtay tusucha usuchataq qhawaykamusaq chay tusuchakunata. A ver, costumbre vinchino, costumbre sarwino, costumbre quinuino, a ver, qhawaykamusaq, aunque quinuapi kaqkunaqa original niqmi, paykunaqa hina laqla pachachankuwan, baytachankuwan, bombuchankuwan, ya takichakuspallam paykunaqa, más o menos mantenichkanku. Único manteninku costumbrinkuta quinua. Felicitaciones. Achka sutiwan paykuna kanku, rikaw, achka suti paykuna, los hijos, los abuelos, los ima sutiyuqkuna ya. Tawa pichqa suqta comparrachusmi kakunku quinuakunapas, rikaw. Puntataqa huk iskaylla karqa, chaymanta mirarunkuña paykunapas, hasta nietospas kanña, rikaw. Nietos de quinua, y el mismo estilo. Pero kay sucusman risunchik, todo copia. Vinchusman risunchik, puro copia wawqillaykuna pallaykuna. Maymanta chaymanta chay copiakaramunku, chaypas yachasqa riqsisqallamiki, pero paykuna gananku hinaspa ninku somos originales, somos auténticos nisparaq. Imañama chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq chaymanta rimarichkanchik? Porque achka especialistakunañam lluqsimuspa rimachkanku, manam ñuqallachu. Achka especialistakuna nichkanku, ya prácticamente kay carnavalta tergiversarunkuñam nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ya, manañam llaqta nañachu, es puro qullqillapaña, como qullqipi gananku rikus, huelenkus, chay parejuchalla tusuq, chay castachalla pachayuq, chullayaq robotina, imam kaqchalla puriq, chayqa imamá ganarqa. Carnaval wawqillaykuna pallaykuna, imaynataq chay? Chaqwamiki chayqa. Mama chaqwamiki. Cada uno tusukunku atisqankuman hina riki, kaylaman waklawman riki, chaymi chay originalqa wawqillaykuna pallaykuna. Sichum tusunqaku kamaschalla, huk chakichalla, huk rimaychalla, huk brazochalla, huk kuyuychalla, y esos elencos de danza pues ya no son originales wawqillaykuna. Mana ñuqachu nini, hay varios especialistas kunaqa especialista tukuqkuna, incluso redes socialeskunapi taqwichakuykunchik. Achka rima, incluso kachkan huk foro wawqillaykuna pallaykuna. Chay carnavalmanta rimarispa. Ay, chaymanta rimarispa aquí kaypi kachkan justo invitación, kaypi, a ver, haykapipaqmi kasqa chay foro, kaypi qhawaykullasaq. Aquí yo tenía un, ahí está, esto creo que es. Kachkanña kay foro riki, evolución del traje carnaval ayacuchano, kay carnaval ayacuchanomanta rimarispa. Kunan punchaw chaymantapas rimarirqaku debate, vedet nichkasqa niña. Debate sobre la transformación del traje carnaval ayacuchano y la tradición y la tergiversación. Chayna rimay, kunan punchaw apakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Viernes 26 de enero nichkanmiki. ¿No? Kayman rinay karqa ri qunqarullasqani huk ruraywan, más o menos 10 de la mañana chay apakurqa. Kananmi ima horatam karqa, la tarde kaptinqa rirusqa nispa qawariptiyqa ya temprano pasarusqaña riki, chaypi uyarinapaq karqa riki más, pero kay temakunamanta ha habido panelistas pikuna chay rimarqaku chaypi Gabriel Quispe Montes, José Pariahuanco Huamán, Gilmer García Gómez, Juan Nicolás Martínez Robles, Valdemiro Cárdenas, Raúl Saya Silva, Neftalí Bartolos Santiago, Arturo Galvez Mesinas, paykuna rimarirqaku wawqillaykuna. Pitaq organizarqa? Pues los organizados también Maquis, Dircetur, Huamanga, Embajadores Ayacucho, paykuna yanaparqaku riki, son organizadores. Y chaymanta rimarqaku. Ima temawanmi paykuna kay parlarita rimasqaku? Ahí está. ¿Ah? Este viernes 26 de enero kay qawachkankichik vivo en directo wawqillaykuna pallaykuna, mana ñuqa llullakuchkanichu. ¿Ah? Aquí dice, este viernes 26 Ayacucho debatirá sobre la transformación del traje del carnaval ayacuchano, kay Ayacucho, kay Ayacucho, Ayacucho, centro histórico takiytaqmiki, justanchayuq, blusachayuq, pachachayuq riki, huamanguinos riki, Aquí tanto tanto sutiyuq riki kakuchkanku, tanto tanto comparsakuna, pero carnaval rural es otro, pues no. Pero chaymantam nichkanmiki tradición y tergiversación. ¿Ah? Kaypi imanintaq kay, a ver, kay rimayman hina ñam kay llumpa llumpaytaña tikrakurun. Por ejemplo, las candis, candiskuna mana riki warmikunachu, sino qharikunam warmiman pachakuruspa tusunku riki, aw? Esos son los candis. Chaynallataq huk kachkantaq riki, no sé, ima sutiyuqcha kanpas, paykunaqa chankankuta qhawachikuspallanku tusunku, takikuspanku riki, aw? Otro grupo también, otro comparsa. Y chayna riki, aw? Mientras kay huamanguinataqmi sumaqcha sumaq pachachakuykuspa muyurispa chay, claro, atipanakuykuna kanya riki, aw? Kunanña chay atipanakuymantapas rimarisunchik, aw? Chay nichkanku imapaq kunan parlarinku justo nichkanku riki amaya chaykuna kachunñachu, astawan chay originalidad nisqan chay punta rurayninchikkunata ama chinkachisunchu. Kunanqa todo modernizachkankuña, total. Comparsakuna igual llaqtanchikpi kaqkuna igual todos modernizando, todos. Imañamá chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Si bien es cierto, arí kay munay, mana munay, tikrakunmá, pero ñuqanchikkunapim chay penden riki ama tikrakunanpaq hinalla sayarinanpaq hinalla takyananpaq. Sichum ñuqanchikkuna permitisunchik, peor todavía organizadorkuna, chay elencos o asociaciones cultural tanto sutikunan kakun, tanto tanto sutikuna ima sutikunatan churakunkupas llaqtankupa sutinkuta yapayku hawachanman yapaykuspa. Sichum qamkuna puni tikrankichik hinaptinqa ima originalidadñamá wawqillaykuna pallaykuna. Ima originalidad, manañami chay originalidad kanñachu. ¿Ah? Manañami kanñachu. ¿Ah? Entonces wawqillaykuna pallaykuna, kaypi riki justo publicidadtapas churaykuchkanchik, ¿ah? Mana chayllachu kay carnavalmanta rimariyqa wawqillay panillay. Viene otro asunto. ¿Ah? Imataq hamuchkan? Defensor del pueblo chaynallataq kay Wiraqucha Martinelli, ex alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, imanintaq kaymanta? Principalmente chay takiymanta. Qallariyninpi nirqani, es una fiesta de carne al Tayta Chaval. Como Tayta Chavalman taki tusuy hinaspaqa, bueno, takiyninkuna riki karqa, qallariyninpi karqani waqra carnaval nispa riki. Incluso takiychapas kan riki chay hanay calle waqralla, uray calle waqralla nispa takiy riki, aw. Pero imanintaq kay tayta defensor del pueblo Wilber Vega y tayta Martinelli? Allinmi carnavalpi chay tusuchakunkichik, takichakunkichik chay coplas nisqankuna, o sea, chay takiychankunata se llama coplas, pues mistipi riki, aw. Ah, porque estrofakuna kachkan riki, aw, vinchuspipas chaqay atipanakuy kachkan con el tema de este quiero quiero contigo chayta riki, aw. Quiero quiero contigo un chuki fuga nomás ninchu. Pues taytacha Balman aycha huymiki, aw. Entonces, imanintaq chay takiykunamanta kay tayta defensor del pueblo y tayta Martinelli? Ninriki kay Municipalidad Provincial Huamanga chayñataq llapa runa organizacionkuna ya rikcharisun hinaspa prohibichun chay takiykunata nispa. Aquí viene otro asunto, kaywan kaywan imaya pasakurunqapas, ¿ah? Prohibición de takiykuna, como caso de Hanancalle, Urancalle Waqralla, como el caso de Quiero Quiero Contigo un Chuki Fuga Normal, y ay, sapa takiymanta tantos takiykuna wawqillaykuna pallaykuna. Ah, último. Imaynanpitaq kayta rimarichkanku? Ñuqaqa cuentata qukuruni, mana pipas maypas cuentata qukunchu, porque qayna watamiki kay takiy lluqsiramurqa. Mamacha Boluartepa takiynin riki, aw? Ah, incluso kay programapipas takichirqani riki, aw, kay takiytam rurarunku. Y chay takiywan qayna wata riki llapa runa Punopi, Apurimaqpi, kay Ayacuchopi, incluso Limapipas participaspanku kay takinku riki, aw, Boluarteman, Boluarteta insultaspa riki, aw, kay presidenta usurpadora Boluarteta insultaspaya. Anchay riki pay rimarin llumpayta insultawanku llaqtaykichikpi amaña insultawananpaq imatapas ruraychik nispa posiblemente kamachimuchkan riki, aw. Hinaptinqa imaynanpitaq kay takiykuna prohibinakuyqa lluqsimuchkan? Porque defensor del pueblo qallariykamunña, porque pay hikutanqa hinaspa nichkan riki, tiene que haber alguna organización municipal, incluso kay ordenanza municipalkunawan chay takiykunata prohibichunku. Es un cuento, pues imaynatam prohibirunqaku chay takiykunataqa. Eso es pues llaqtapa takikuynin, tusukuynin, waqra imayna haykayna kaspapas riki, aw. Pero kaywanqa ima nichkantaq? Amaña takinkiñachu warmikunapa contranpi chay insulto takikunata. Qhari masi contranpi, amaña gobiernopa contranpi amaña takinkiñachu, porque a través de coplas del carnaval nisunchik chaynampata kan protesta wawqillaykuna pallaykuna. Y kachkan justo protesta kay mama Boluartepa contranpi achka carnavalkuna y huk carnaval ancha riqsisqa riki, aw. Pitaq qamqa Boluarte jijuna nispa ninku riki presidente kanayki nispa chaynampa kachkan chay riki, aw, aunque más fuerte riki ñuqaqa suavichallataña rimamuchkani. Y chayna takiykuna mana chayllachu hukkunapas kachkanmi riki. Entonces chay mama Boluarteta llumpayta insultarunku hinaptin pay riki nimuchkan ya llumpayta insultawanku. chayta controlamuychik nispa. Chaynapi kay rimaykunaqa rikurimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero imaynatamá controlarunqaku chay coplaskunataqa? Posiblemente en los concursos, kunan chaywan nichkan amañam presidente Boluartepa contranpi amañam takiykunata ruramunkichikñachu. Pero manam kay Boluarte contrallanpichu chay takiykuna rikurimurqa. Yachanchik llaqta runa, principalmente kay takiqkuna, tusuqkuna o compositores, autores ima sutiyuqpas kachun paykuna protestakunata rikurichimunku a través de las costumbres, a través de las tradiciones. Mana chayqa hamun kunanllachu, qayna watallachu, sino desde Españakuna chayamusqanmanta pacha. Chaymanta pacham rikurimurqa kay protestas sociales y tradiciones wawqillaykuna paykuna chay mana allinkunapa contranpi o mana chay allin ruraykuna o mana allin gobiernokunapa contranpi rimaykuna. Aw? Desde puntamanta pacha. Entonces kaywanqa ima niwachkanchikñataq? Ya. Hasta takiytapas, carnaval takiytapas controlasunña nispam chay rikurimuchkanku. Controlanqakuña wawqillaykuna, panillaykuna kay carnaval takiykunata. Y seguramente mana carnaval takiyllatachu, ahí está pues el tayta imam kay wiraquchapa sutin maqta chay insultollata takichakuq Pepito Quechua, ahí está, Pepito Quechua es takinkunaqa paqway rikaw. Tumpa inocente runa o religioso runaqa mana uyariyta munanchu Pepito Quechuapa takintaqa, pero Pepito Quechua takin riki puro ima nisuntaq mana allin rimaykunallata rikaw. Y mana ni mayqintapas rimarisachu, pero ahí está pues, Pepito Quechua tiene grabación kachkan y estilon paypa y chayna rikaw. Kay protestakunamanayta pues, kay huancavelicano, siempre kay programapis takichini rikaw. Kay gobiernopa contranpi rika, gobierno, llulla gobierno, votollaypaq, votanallaypaq ari engañaykullanku yaykuruspaqa mana yuyawankilla, igual juezkunapa contranpipas. Entonces kaywanqa defensor del pueblo ima nichkantaq, ya controlamuytaña qallaykunqa carnaval takiykunata, controlamuytaña munachkanku hasta wakiq takiykunatapas posiblemente. Chaywanqa niwachkanchik amaña gobiernopa contranpi takinkiñachu, pipa contranpipas amaña takinkiñachu, qharipa warmipa contranpipas amaña takinkiñachu, ya. Sichum takirunki ya va a ser delito posiblemente hamuq watakunapiqa pima yachan. Porque ña defensor del pueblo qallaykunña wawqillaykuna, ña qallaykamunña. Pero chay mana yanqamantachu qallarimun chayta, astawanqa imamanta pacha qallarimun, porque kay Boluartepa contranpimi qaynawata llumpayta takirullanku. Kunanqa ña carnaval hichpamuchkan, chaypipas llumpayta kaqlla takinqaku. Ama takinankupaq mejor controlasunña, hinaptin chay amaña insultukuna kanqañachu contra el gobierno, contra mana gobierno Boluartepa contrallanpi, sino alcaldes, gobernadores o bueno, hina kikin runapurapas rikaw. Entonces, pero kay carnaval takiykunaqa mayor parte chay takiyllamiki. Ima carnaval takiytaq sano takiycha wawqillaykuna pallaykuna? Manam kanchu carnavalpiqa. O alguien que me muestre, no, este carnavalito sí es sanito, es para un religioso. Hasta religioso papas chaqaya rikaw. Señor religioso o tayta cura religioso ninchu, imatam orachiwan, imatam rezachiwan que mejor hakuchik que Alameda mayumanña o Watata mayumanña ninchu pasao, chaypi jalasiki bañakuq. Ve, llapa takiykuna carnaval takiyqa chayna takillan wawqillaykuna. Hinaptin qamkuna ima ninkichikta? Atirunqachu un gobierno takiyninchikkunatapas controlaykuyta? Mantaqa difícil wawqillaykuna, difícil, casi imposible wawqillaykuna. Bien, chayllata rimariyta munarqani kay carnavalmanta ari achka temakunata tukaykunchik rikaw. Primero chay tradiciones, chaymanta chay elencos, comparsa, chay organizadorkunamanta de que tergiversamuchkanku ari rimarinchik, incluso forokunatapas ruwachkankuña, rikurimuchkan especialistakuna. Amaya tikrasunchikñachu llumpay carnaval, está bien, hasta ahí, allinmi ñuqamantaqa rikaw, como costumbre del pueblo rikaw, pero como religioso imayna haykaynapas kachun ninapaq hinataqya rikaw. Pero kaypi kay defensor del pueblopa rimarisqan no sé imaynaya kanqapas, quizá manapas uyarinkichik, uyarirqankichikchu. Kachkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Kachkan, a ver, kay aquí me pasaron, ahí sí te vamos a poner. Bueno, entonces kaywan riki wawqillaykuna pallaykuna tukupanapaq, tukupanapaq kunan punchaw apakuykurqaña riki lanzamiento del carnaval huamanguino rikaw. Huamanguino tusuyqa riki estilo Huamanga. Aki kunanqa invitachkankuñam ruralkunatapas, puntataq mana invitayta munaqkuchu, pues huamanguino es puro Huamanga. Ajustanchayuq, sumaq blusachayuq, aw, rebusachayuq, makurachayuq, sumaq zapatuchayuq, chaymiki huamanguinoqa rikaw, estilo clásico. Kunanqa ña chaqruchkankuña ruralwanpas, ruralñataqmi cada unopa rikaw, llaqtanchikkunapiqa incluso zapatukunapas mana zapatuchu, astawan ima ninkun chay na llamapa qarasninmanta kuchusqa chayllawan zapatukuykus chaywanpas puntataqa puriqku, mana zapato karqachu. Mana puntataqa karqachu zapato. Ah, bueno, usutaqa ari kay carropa chay llantan rikurimusqanmantañam rikaw, chay usutakuna kan, yanqa usunantaqa chay atakallapipas servikuchkachun, chay usutakuna kanña. Ya, chay siete vidas puntataqa rikurimurqataq, siete vidas kunan chinkarunña. Ah, siete vidas kunawan puntataq tusurqaku, riki, estamos hablando de aquí 40, 50, 60 años, rikaw. Paqarinñataq lanzamiento del Carnaval Vinchino wawqillaykuna pallaykuna apakullanqa riki hina kay Plaza Mayor de Huamanga nisqanpi. Imapaq astawanqa riki turistakuna hamuychikyá Vinchusmanpas, chaypipas kanmiki Vinchino tusuychapi tusuychaykuq qawakuychikyá nispa riki invitakunankupaq. Chaypaq riki mañana 27, paqarin 27 de enero, lanzamiento del Carnaval Vinchino a Plaza Mayor de la ciudad de Huamanga. Manam Plaza de Armaschu, Plaza Mayor, chaynam sutin. Ya, Plaza Mayor de la ciudad de Huamanga, o más riqsisqa como Parque Sucre, riki, Parque Sucre, porque tayta Sucre miki chay caballonpi riki tiyakuchkan riki, chawpipi riki, wiraquchallaqa. Entonces chayñataq mana chayllachu riki paqarin chay lanzamientowanqa ruray, astawanqa nichkantaq riki hamuychikyá kay 3 de febrero hatun tupanakuy Vinchos 2024 hamuq sabadota kanqa riki hatun tupanakuy Estadio Municipal de Vinchos, chaypi riki kanqa tupanakuykuna, invitadokunapas seguramente chayanqa, ¿no? Y premiokunapas kachkan más de 27,000 soles, mallay mama, premios millonarios rikaw. Pero como qullqiraykuqa rinqa riki qaynawata hina cangallo, quinua, Huantamanta hamunqaku, maykunamanta hamunqaku qullqiraykuqa comparsakuna purikunku sapa concursopimi wawqillaykuna, sapa concursopi. Incluso kachkanña riki hatun pukllay riki waka y tradicional hatun pukllay riki waka Andahuaylaspi rikaw. Aunque suspendisqakunaña karqa kay pandemia, pero kunan wataqa kanqa hatun pukllay ña activasqaña kasqa, chaymanpas illanqaku. Purikuqqa purikunqaku yari qullqirayku ya purinku wawqillayku, mana yariki chiqaptapuni ya llaqtanchikta riqsichimusunchik wak llaqtapi, nana. Llaqtanchik riqsichi usuwanchu uchay munaywanchu rinku, sino qullqiraykum chayqa. Comparsakunapas purikunku qullqiraykum, kay hatun carnaval rural nisqankuna apakuchkan chaypipas participanku qullqiraykum. Todo es plata. Kunanqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Huamangapiñamá, kay lunes, martes, domingo, lunes, martes carnaval. Hasta huk músico, sapa punchaw cobranqa entre 80, 100, depende, 80, 100, 200, hasta 300, hasta 400. Incluso un buen acordeonista, dice, cobra hasta 500 soles. Un buen acordeonista chay comparsapi tusupakunankupaq. Chaypas qullqirayku. Bueno, kay Vinchostaraya tukuchaykusunchik rikaw. Kay sábado 3 de febrero chaypaq riki invitakuy kachkan. Kanqa riki premio millonario. Y domingo 11 de febrero hamuq hatimuq punchawllapi. Kay sábado, huknin sábado, huknin sábado, domingo. Chay domingotaqa riki hatun tupanakuymi kananqa, saqtanakuy nichkani kaypi, Hatun tupanakuy entre Socos y Vinchos, rikaw. Invitachaykuychikyá llaqtay Ticllastapas wawqichakuna mayariqan chaynaq kaychikchu, Puntataq Tikllanmantapas hamuqku, kunanqa hamun. Ya, Socos Vinchos dueñakurunku chayta. Ya, hatun qasapi kanqa, ichayñataq riki lunesta kay comparsas de Vinchos participachkanqaku pasacalle riki, pasacalle. Hayka carnavalerokuna kachkan qillqasqa nichkarakum, uf, carnavalerokuna kachkanña riki qillqasqa, ña riki kachkanña maynin chaynin purinankupaqpas, ña marcasqaña. Gobierno regional puni riki niykurun riki, oh, hanaymantan hamusunchik chay Parque Avelino Cho, chaymantam hamusunchik hasta Plaza Mayorkama nispa. Kay entrada Enace uran parquemantaya. Entrada Enace chaytaq pimama ima mana riqsinchu, chay uran parquecha kachkan, chaymanta puni, incluso wakiq kachkan waklawchapis huk parque riki, Enace ukupiña, chaykunapi posiblemente huñunakunqaku, hinaspa riki hamunqaku hasta Plaza Mayor, chaypi muyukacharispanku riki kutikunqaku. Domingo, lunes, martes riki, martes carnaval y miércoles, ya miércoles ceniza pues, ¿no? Tukunqaña riki ño carnavalon. Kimsa punchaw paqwayta huchapakuruspan, paqwayta waqrakuruspan, chaymi chay ño carnavalon riki, wañunqaña riki miércolesta, miércoles ceniza, uchpallanña kanqa riki, chaypas ña ganaykunña ayta varios amiguitos, riqsisqakuna kay concursokunapi participaykunku, ¿no? Chay ño carnavalon, mama Boluarte ayrichayuqchusmi ganachkan ño carnavalonpaq, Qacharay, qacharay, qarqa chaynaña. Bueno, chay ganarusqa riki, ahí está, pues, grandes amigos, artistas. Paykuna chayna chay preparasqanta riki kay miércoles cenizapi riki kunkanta kuchuykuspa manaña kanñachu chay miércoles ceniza. Puntataq kañaqkum, chaytapas chinkarachinkuña. Medio ambienteta hachachachkanchik nispa, varias costumbres leywan chinkachichkanku. Kunanqa manaña kañankuñachu. Puntataq kañaqkumiki chay ñu carnavalontaq, chaymiki sutin miércoles ceniza. Kunanqa kunkallantaña kuchuykunku, hinallaraq sutin miércoles ceniza, chayqa riki miércoles decapitado, chaynaña sutin. ¿Y por qué no le ponen miércoles decapitado? A ver. Hinalla miércoles ceniza, manaña uchpayanñachu chay ñu carnavalón, waqra carnaval, chay ñu carnavalón waqra carnaval nisqa sutin rika, takiyninkunapas puro waqralla rika. Ah, pero ahí está, pues, defensor del pueblo, ¿qué quiere hacer? Prohibir todos los waqras. Mallay mama. Imakunaña kachkanpas. Bueno, kaykunata rimariyta munallarqani wawqichallaykuna, panichallaykuna. Chaynaqa riki kayna tutan tutankuna riki hinallaraq kay rimariyninchik nisqan programanchikwan chaykamullachkasaq wasichallaykiman, llaqtachallaykiman a través de redes sociales, plataformas digitales, Facebook y YouTube wawqillaykuna pallaykuna. Chaynintakama riki chayamuchkasunchik, si nos permiten, ari kachkan achka rimaykuna mana chayllachu rikaw. Mana chayllachu. Achka rimaykuna kachkan, bueno, chay rimaykunata churaykusunchik riki, ichapas hamuq programapi rimarisunchik, quizhapas riki huk rimaykunaña taparamullanqa, hinaptin manañapas atisunñachu rimariyta. A ver, chinkarinchik, a ver, chinkarinchik, tukupayninman chayaykunchik, mallay mama, rimaykunatapas tikrachkanñataqma. Saludos para Raúl Fernández, Saúl Fernández, pampachaykullay, Raúl nichkasqaykiña tayta Saúl. Saludos para Saúl Fernández. Buenas noches, Dios te bendiga grandemente. Ya habrá pase, ya Puente San Lucas o todavía ñam pase kachkanña tayta Saúl. Ñaja a las 6:15 de la noche, ñam pase karunña. Carrokuna pasachkanñam, chimpachkanñam, limariqkuna ama llakikuspaña illallaychik y Limamanta hamuqkunapas ama llakikuspaña chayamullaychik. Sichum aparun hinatinpas manam unaytaqa puñunkichikchu, ratullam allichaykunqaku porque tubukunallatamiki churachkanku hawaman allpachata churaykunku, chaytaqa riki pukllakuq hinalla chay maquinariakuna riki apu apurawllata allichachkanku rikaw. Chaykunata rimarinchik wawqillaykuna pañaykuna kay programallanchikpi, chaynaqa paqarin sábado, sábado tardeykuqta riki kaqlla kutiriykamuchkasunchik. Rimariyninchik manan chinkanqachu y chayninta revista semana rimariyninchik hinallam puntaman purichkanqa riki waqtanpa ruquchallañapas. Ripukullani, pasakullani wawqichallaykuna, panichallaykuna.